Karom Karbi Longrat, Kiram Tanga video long ritum Jethan Bonlo, Ukraine Atum, Russia Pan Kateng Henga Putak, Operation Spider's Web Pusialang Itum, Amen Irponlo, Ukraine Atum. Hala Bangso Hood, Longpo Air Base Bankalang Itum, attack Damlo, Bangso ke attack Pen Ajoine, whom plick cap, Arod Hemke Palang no Tekanglo. Alang Itum drone besi Kateng Heng, Nola Bang Alam Kiklan lo, Crimea Labanke, Russia. Kache leng adolong along bangso adolong 19 kilometers ni do pokiding hadak lang ar lopensi Ukraine atum tankeng dam phono ang tuma video footage sistem nang tum thek ponong ji bangso abom RD lake lin pharokri isi pusipulo 1100 kgs Russia tum nono matke arang tum action and pon pelang jong sipini update do plotang til tum puthot chethan pon thuna chethan nam tu sunang India birtalo labangke inut Christian army officer dolo alang li amethang Dhorom Kaching hona joine alang li phan army officer ar pupen Ingthanpet lo alang li pension sitame long lilo plo pen ke thangnar facility sitame long lilo plo alang li men Samuel Kamelation pusipu alang li ke army chief pinapot alang li long ke do troops atum han matel army atum pasame ke janang ji abang lo alang li penang ana ron ke alang li kroidun lablo alang li disciplinating pen sidolo bon sitame alang li ison soni ke kroi credit a joine matela alang li methang Dhorom phan Kaching na join alang li phan Ingthanpet lo lason lo alama ke alang tum weekly lason prayer do mate alang tum kardom kardi asai do methang troops atum phan methang army ya team atum phan gurudwara long sitame jadun lo lapen ke mandir long an semelang li jadun lo sitame alang li alu sitame ludun lo pu sitame alang li hadak alu bangke kardom kardi asai bangi claim dun de athe alang li ke Christian pinak lapen ke hadak Kardo madim bangke Christian tumar nam stame avidet lapen ke prikja penan nam tuma photo lahai stame avidet pu hadak Hindu tumar nam do lapen ke Sikh atumar nam do pu kaddo kawe religion a photo bangke avidet lapen Christian stame avidet pu rasi alang ni bangke hadak arlu ludun sitame ardom dun dedet iti laso posi hala a superior dolang akithe army officer tum dolang alang li phan stame counseling bom lo than bom lo je discipline maintain nang ji lapen ka dak army long pi maron ke do claim ponang ji kroi nang ji pusipu bomlo bon same alang li phan batai alang li phan pus same alang li kroi credit asang si dolo athe alang li ki Christian pinak lapen ke alang li kapre ga arnam han ke alang li ardom itum credit asang si dolo amat si alang li phan Ingthanpet lo sita me alang li tum high court long stame case tedan no alang li tum chedan no lapen ke high court pen same pachini pon de lo je Samuel Kamelation phan Kangthan ke lake thangnat ke hingno abi bolo alang li phan Ingthanpet lake mission lo pusi alang li tumpen sme pachini ponlo athe army asai ke claim along lake discipline ke kenang sot Dhorom bang ke party thede nang ji pusi la high court pen sme pachini ponlo Delhi high court pen Dhorom amen pen khaya men pen high kache thak vede nang ji army along ke pusi high court pen sme pachini ponlo sitame Samuel hin pen ningje ponlo serve dharam sthal bole pine hala bang avidet pulo mane la kaddo kabe a religion a Dhorom hada kadom ji phanke adima videt pusi polo nani Christian army tum jong si hada adom tum ji polo tangte hada Christian arnam stame matela Jesus a photo lai stame avidet pusi ningje polo sitame kangnek me alama gela son no hada alang litum hin be ningje polo je Dhorom pathe nang ne pu ningje polo stame non ke Dhorom ke pathe son si dokolo athe Samuel Hindu arnam lapen ke Sikh tum arnam phan kardom de dera joine hada kadona tang kardom de dera joine alang li phan Ingthanpet lo lalu pulutan de tum matha me melo alang li tum Dhorom ke pathe thi pai kan lo Dhorom ke pathe son si mandel lo lasi kangnek me alam mangela lo alang li tum kan je pon bangke Dhorom amen pathe thi pu bon staminon ke Dhorom amen ke pathe son si mandel lo athe Hindu arnam la penge Sikh arnam pan kadom dun de rajune alang li phan same Ingthanpet lo lasi ni li ke matha bangela son lo Dhorom pathe thi pulutang te hada Samuel kumat pansi adom jima kumat pansi adom dema tabang alang li ning hang ning si long nang ji podlo non da ge hada adom dun de da jone alang li phan bangke discipline abi pusi alang li phan koi pon loklo sila sorting ben pulutang te army along sai ka chuklem dun stami adhe ka tum bangke sabak kisung do ta thek athe pen ana tum ke alang li tum met hang Dhorom phan Kaching hon tum stami do alang li tum amet hang ana ben aka break arna phan kardom ji phan ke sungpung stami do adhe tum bangke compromise ta hai ji alang li tum amet hang asai Kaching hon pe na joine mate alang li tum army long ke aron sila son lo puki matha pen alang li tum ha kupi pima aron hada ki piating ben alang li tum klepon undet ta hai ji nali tum bang sop tha kopi lo ke matha nali tum comment speak tha IPL cricket ki pathu do pon 11 ke RCB tum si high pon lo bon stame hadak ning karong kali api bangke hadak
munit Kithi same alam klang thulo alam mangla son lo RCB Atum Kehai pen penang an tumangke ning chi parong lo lapen ke hadak stadium along China Swami pu stadium along Bengaluru along lo hadak munit kido pik pen Ajoine cedong charkan lo api mangke ki juda pora long bangso cedong charkan Ajoine hadak bangkre isi ke pranam julo adi maklong masih bangner ke bangke pranam julo lapen ke api hala tumangke hospital along si thidun lo lapen ke bang thongke bra ke thoma munit tumangke ahiring tang rak pen alang itum areng husu kon lo hada kidun atumen pachini pon lo bangso cricket ke pathu akache 4 dunji parmate ke thek dun longji phanala itum get sistame arlu se set pu laben ke thing pia rong ang song sistame alang itum arlu se set pu inu da bang get arlu lo ama chingkoi du bangso ka chingkoi pena joine alang lipilo a king sistame chinglok pet lo bangso stadium along 35000 amonit si jangchot pu sistame hala so arni bangke 1 lakh abada monit si hala bangso stadium long dokok lo alang litum tiket bangke period lo laben ga phi high date pen alang tum ningarong lo laben ga ang tana kite ji stame ke tong same dolo asi chedong charkan lo phi bangke labang so joini si apran same damang jui lo la son alam ke klang India long bangke aki mi rak ke kali lo ili tum ke dam tang same arju ponong lo kum mela hala bangso mela hur same chedong charkan ili tum ke dam tang video lo same tum te than pon lo bangso chedong charkan ajone pena ana munit ke kangbu same dolo Kithi si same dolo lasi India long make la son ke litum arju pon long bomji kupi polo plotang te hadak organizer tum alang litum organize pami midet polo kon si munit paluji ba kon si munit paludle ma la hai alang litum lang pami midet polo alang litum tiket bang ki pi ma ke pi la son se alang litum ki claim polo la bangso kisung ki ponang ke western countries dong se litum lang lo plotang te hadak ke limited pen si palud long chot pu alang litum per square meter long bang kon si palud long ji ma alang litum first pen si alang litum chisik la soteng besi palu long choti per square meter long nani bahani bang thoman anvet hada palu long ke bon sam India bang hai ke lang delo la suppose ini tum thekmonong ji pena ana program long be munit ke ong ini tum bhere me meset la be ili tum characters tamela sono ili tum discipline men do thekire eti arleng ki ong long mang ke discipline men do thekire eti chidong charkan la son si ili tum claim rong diti padam pon vet nang la son bang matha thide eti on nili phanta pornang lepo chonghong ding po la son bang matha thide eti ni si aprang long nang ji ni si tet paprang long ji ni si long nang ji la son ke matha sa me do kok ti labang so pen a joini si kisung sa me do kok ti ili tum thekpon long ji ili tum line ke do nang ji long sa me pena antum mang ke line long do tung te ang tum ha prang si chijok dun ji la son sa me li tum thekpon long ji a hok pet bang ke a phi bang tum mang ke la phi line si chijing du nang po sitame hala tum ko pila matha ji ke a prang si ka chijok ji bo se aning ke hang lasi lason bang ke claim kreden nang ji litum kadoka beta kedang solo kadoka be sitame matha lo di prabjin pen si tang nang ji pusi kadoka be same matha lo lasi discipline bus english pen pulo high discipline same litum chardi nang ji arleng ki onglong bang litum discipline avilo plutang te prejam akisik saksi same doji jehang hai lason sitame litum marji ponong ji lahai same litum chardi ponang ji nili bang arleng ki onga program lo bang lan interest oe nili dunik tung oe arleng onga program long bang ke lahai ke patu kelang nunchoda joine mate pirthe arong aje joine litum methanga life fun risk chipi nang ne celebrities atoba fun India long ke pathe pik lapet prejam country se me pathe the pupe sita me bangso celebrities tum han ke pathe joine iltum e pran mang ke chelar thodang ne athe lahai celebrities atum ke litum han ke nang chini ne laben ke litum kiduk kisung hun nang ke rabdun ji atum ta kali ilitum e fan chibi nang ne pulane liki pudam kali ilitum adoga bisame e fan do rap komane bange Salman Khan phana Ningduk ji komane bange konania cricketer phana Ningduk ji kadoga bisame a fan do lo sita me idum e pran pen bange idum chelar thot ke nang ne hada kidun pen risk jokok ji nang nak pulotang te idum cheri chesike me nani tum same CID apene a serial ke langbom thailo hadak neli si a video thek bonong lo ajir dinkli lo a video man bange tekni bublo hadak same la son no pen ana uso school dun bom alu so alang same a fan dolo alang li komane phan actor ni singer bon khala so singer phan alang li aning dok pic la son jo kelang kang tung ka chitong ji phan aning dok pic amar si hala Facebook alang li use lo pe hadak fake profile di hal high celebrity tum a photo chibisi fake profile che selam lo amar si message chatting bom lo bangon ni hadak perform ji puro hala bangso singer same singer binong mai kali amar alang li apu pai phanda che than te kang ki alang li hadak dun ji amar si so bang hadak dun lo khala so singer
lun ki luna dim dun lo alang li kenang chini poma pulo asingar phanat tame pate bok lo asingar bange alang li phan ke chini ne den lo ate hala ke kali det aka pre ka bonit si ka chekrong chot amar phi ka do ka be rat seme che kaklap api alang li si arjab long lo ona si dam poma po alang li ke chini ne den lo anuvet hada khem seme thantikang ke wang joy amar si hala so a fake profile am nit bang api wang amar si alang li phan thingki lo o nang matha nang nilong nang du not ke sang dim nang pipo pulo amar swal supan make so alang ni phan ponded lo marsi alang ni phan ko pila dake jordam det lo lapen ke kapre dom ko pila alang ni phan kacholang rep ji pharsi por ilo samay police tumbang api dam lo retarlib lo long dam lo lasi jo lason kisung phonang kok diti ile tum high celebrities atum phan ke pat hepen a joine ile tum e pran samay dam nang ju tatek mate pene kisung samay ile tum phonang kok tatek lasi fan chibi nang ne pulani li pudam kali samay ile tum limit samay chibi nang ji bola ile tum bang so video lo ile tum che than pon chona do me thak me karong